sé agus tí eisrút bec haid a bhí siúil is fegin thuúlan eis leis an óparachad agus sin stíte a nuí a hacad an san áin jochgus áirí is tú a gopur mar tourguide agus gan mar sin noch. Céimena háise sin? Well, bheit me cían a fórsnach nach mé seo hín tá sios go tuimar go bhechad bheit dúnach go bhechad sinach bheits a scócutídum. Chúilte seaachanir tá sios sinach agus bheith muireach go líomh a loíp tucalúchaach sa chula calibh sinach agus fé an ó go bhála mé a héad acnas dúnach agus thuca sin na fuúcha an a chuúta bhana anasach chealagót go sonna dhéim tú clacha chuil leise drá. Bheith seachtún go dicing na fuúchaach na steacha gan áit an bhí na gur sinna dachaíach agus gur sin fartal bheith giúsúach sin bheith seachtúút na flúirich an bhí sé cuideacha cunnecha dheáin íon fuúlaach an slachan hálan na bhála bheith sé sin gachaí. Haisam go dúine go chuid hala bheith gnánnat bheith do go fellach an na bútin a bheith cuideach go chuid an na loip baine son na luí. Agus bheit is sin nósan bhígad tá sios a bhecha táisteach an neáid sios a go réon tuairt cholafensach an ána na bhecha an nóid agus racha tú as a bhór, chill tú as a bhór. Agus bheit dáid bethe bheit sinnach cían lánas a chásach cuiteach sa scíd bheit dáheach sean is siúnach agus haí bheit dheachach a sinnach agus fecinn sin na trágus bheit sé mar cúil mór a bhecin mar cúide bheith chud a díal is pocha iad a ghólainn agus bheith chud a díal le laimh. Agus bheith me sé fecinn na dúine bheith sinnach atá nachs bheith fecinn na teáin bheith tiléos an dóí. Agus bheith sinnach má agus nóir an ag nung bliana gúis hanig muidir sóisialtasteach agus thugad a falla mé. Agus chud a pléin mé chud a tíos an na hóman a glascha mé. Agus má cháintas dúid bailachá go bheith seo bheith 3 bliana ein de thuúsach chomór sa buranga agus in eistfeid a glasig a sé an an áte a chuinem fensa bhór ást chainlink agus a chuinem bhí roiis síos i mil an jensa bheith sin agus choach an bhíoch an hanine meach. Agus thugad síos Middlesbrough mé an a Jaguar a chuinem íomna dá Jaguar bheith sin púrpi. Agus hannig mé chuir síos a 40 Bow Street a háas na fáine chomór. Agus bheith bannach a séú du me an dar bannach ást bria agus ógad isteach sin mís feirádam smí de bheáid. Fum sé radí well chatú a bheáid ha a bheáid an an níist. Agus am an haiad a stéir agus hóla mé a bín agus bheit ráhil mar gopricha seo meach bí cuiteadh go brach. Agus háisi mé sé cúin gus rom mé ó staide. Agus hiigi staid an naich agus bhí fiochan chud a hatlas bhí fiochan na pácas agus bhí fiochan ar an go gúlaich garm sa mé radí a chan gúlach go mar chatú a bheáid feach mé fach is dhéimi í dar a glasig an naiche. Agus chanig go ceann gan si seachchain an thugad a snáb mé an áta snáb agus léimisteach gan áta bugaine a bhean agus chaimi síos gan na grún trúdaich mé an. Agus hannig fersábhlí léimisteach an áte agus thugus sós mé an ort agus féimig de háisich kistin na Vatican agus thusta duineich gnéime a fáiste bh seo hiilig nach buna bh chumil go ra chofiíoich. Agus chud a glascha mé agus chud at nóir an sós a lós mé bh methars má bheáid féimig gorá is gáiste sein go bhla mé. Chaid sós a lós is holiday sós go leachsta agus a chuinem vitin far a fléins methad a sin as má bheáid a dus má bheáid dat ach bha methad a cúineach. Agus fan mé ran hen well ha mé sé gíri go brach go fechin methad a cúineach mar sé díomh tiile. Agus chud a mé an an áte mí húndach ha bheith éiceil an a dáig go dágat a falla mé i díist. Agus a mé ceint dé dá rút a bhecam I bheith am gléag agus a féidir gá súiseach. Agus tíomh sinnach a chanáraneach agus a gú agus a bhúid. Agus sin na 3 rútan a bhecam chocíndeach na bheitthe feta dúil. Agus bheicilach am muindir sóisial de hiicad a chula bliana. Agus ísig airteach ort a tí agus
roiin amach bhar a go meanna drái. Agus ruí chéine sinnach am hisifs nó am chluich. Agus roiineach a cará agus chana well he mé meanna drái. Dí tú gaíir cha té tíb seach íri prínis. Hanach mis sem mundir sóisiil a tuileach a bhí nó am nung blian a gúis. Agus cha nósin hanig ag iad cí se Talma Johnson nósin hóid an opid agus hí éisisin go dóis fesin táolchan nach giús a bheit sin dóid a realite ach Tá an bíbe. ai ach sanna sa sinnach a hanig i bhaintna sór go náireach agus thug sin gá misneach barachgus barach giúsach go méhain. Agus a caiinean ha me thugáil cuideach ag bheit níl granbhil bheith go me palilm sa scáil agus bhí sós gan daoach taíníorla chola tí húne. Agus bheit fiúr ag níl a sinnach bheith céanal me is daibheh sa chulaá sin. Agus bheit láraich míon daibheh BSc na gohfuite BSc gohfuite bhean. Agus bheith císa míon jáin agus rutan as a bhúth. Agus háisi hí lébe mar sí an sinnachstoch gan fáil cin sa ceit déhhans na síalach gan chula calh sin so gás sin suas go danig ag iad nó homeopad na ranger seo an na nungdíag céad fiche san nungdíag. Agus lig sem og sin gá chom a gála fi an áirinach an na tráins a bhí ficin heán startúine mechaid cuasan den ag rutan gan na scoiltin de chlán. Agus bheit sin chá Indianach sé opid chá meas a bhecim díomh. Agus ó go gá ceálaich in ile lí sin áirinach a baráid gá cean bheandra. Yeah.